Manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them. I think my tongue just took a crap in my mouth. Ugh. Oh, wait, we're in jail now? Oh, Al. Al, this is not good. Nein, das That ist about nicht. Sums it up. Exakt. Ja, okay, ich schau mal da in die Ecke. Oh, I am Never never drinking again. drinking again. Das kennen wir doch. I need Ja, to talk to Weaver. She's the one in the song. Bist The mal Lady ruhig. of the Light. Ich würde schnell das Intro machen, Ellen. What, the crazy lady? Meinst du? Also gut, machen wir schon schnell das Intro. Okay, willkommen zurück. Ich bin der Dani Vega von Spielgemälde.ch und heute sind wir bei der Episode 20 und wahrscheinlich noch ein paar mehr. Nach meinem kurzen Unterbruch, wo ich in der Ferien war, ich bin ein bisschen im Ausland gewesen, ein bisschen am Strand liegen, Sonne genießen, ein bisschen braun werden und so weiter und so fort. Darum habe ich jetzt einen kleinen Unterbruch gehabt, aber es hat mir eigentlich ganz gut getan. Jetzt habe ich aber vor, wieder voll einzusteigen und auch einiges an Videos zu machen für die nächsten paar Tage. Und ja, darum bin ich jetzt hier wieder bei Alan Wake. Wenn ihr euch noch vielleicht erinnert, das letzte Mal bin ich mit dem Barry, also der Barry hat Schnaps gefunden und wir haben das Gefühl, ja, pff, wenn wir eh nichts Besseres zu tun, betrinken wir uns einfach mal. Und ich habe gleichzeitig noch einen Albtraum gehabt, wo ich wieder am Cauldron Lake zurück war, eigentlich am Ort, wo alles passiert ist, wo alles angefangen hat. Und dann kurz darauf bin ich aufgewacht und da ist plötzlich der Nightingale, der Agent Nightingale, reingekommen und hat den Barry und mich abgeführt und ins Gefängnis gesteckt. Ins Gefängnis, wo ich bereits auch schon mal vom Gang aussen dran gesehen habe. Und der eine Typ da nachher im Hütli vor der Farm, das war vor etwa zwei Episoden gewesen, wo zu dem Zeitpunkt auch im Gefängnis war. Aber genug erzählt am Anfang. Ich fange jetzt einfach mal an und schaue, was passiert. I had some reading to do first, Sheriff. And let me tell you. Ah, schau mal, wer da ist. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. There's no way you're walking out of here. You hear me in there, Bret Easton Ellis? Huh? Agent Nightingale, I want to talk to your superior. Well, we all want things, Sheriff. I wanted my— Look, that's not possible right now. Aha, Agent wieso nicht? Nightingale, I insist. Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick. Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this. You're joking. Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official In the business. Face. Whoa! Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead— Wait a minute. I know this. Oh my God! Light. We need light. It's the only way to fight this thing. In my office. I've got your things there. Ich Follow nehme me. Jetzt einfach mal die Manuskriptseite. La Nightingale la la tried to la make sense la. Of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind reel. Okay, jetzt habe ich fast ein bisschen Mitleid mit meinem We're sitting Nightingale. Ducks with the lights out. Nein, doch I can get nicht. The emergency power on. Also gehen wir zum Licht. Das ist im Moment ein bisschen wichtiger als irgendwelches Mitleid für jemanden, der es gar nicht verdient hat. Los, lauf, lauf! Und natürlich geht's nicht, oder? Barry? Kommst du auch? Barry? Okay, das ist mal nicht schlecht. Was ist da innen? Los. Knack, knack. Barry! Was ist mit Barry? Here are your things. Oh. Wake, what do I need to know? What do you need from me? They can be hurt in the light, only in the light. And I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this. Light. Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant. Ja gut, das ist natürlich nützlich. Rescue chopper. Come on. Oh. Let's get back to your friend. Also die Sarah gefällt mir irgendwie, die Wheeler, glaubt I mir need you to stay wenigstens. here. What? No! We're going to fetch our Very. ride, but I have friends who need to be warned about this, Hey, and I can't be in two places at once. I need your help. Well, okay. Here's schaffst du a list schon, of people and Barry, du phone bist doch der numbers. Rambo, I need you oder? to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do. Night Night Springs. Springs? Like the TV show? Ah ja, stimmt. Oh, hey, that radio guy is on the list. Maine. Maine. Who's Frank Breaker? He related to you? My dad. Hey, is this like a secret society? Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back. You'll come back for me though, right? As soon Yeah, as we sure. get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Through the back. Okay, jetzt wird es wirklich ein bisschen Is there any strange, way I could finde order one out? Ich. Flare. Das mit dem Night Springs, haben, Mr. Breaker? This is Barry Wheeler. Haben die irgendwie etwas mit dem Ganzen zu tun, oder was? Hast du noch Manuskriptseite? Was ist das für eine? Nightingale Ah. felt the situation veering out of his control, but the gun at least felt steady in his hands. He was ready to fire, resolved that he would let this happen over his dead body. And yet he hesitated. He had seen this moment before, read it in the page. Boah, das ist einfach doppeltes Déjà-vu oder ein Dreifaches. He was a character in a story someone had written. Then the monstrous presence burst in behind him and dragged him into the night. Oh shit, du musst dir vorstellen, du hast eine Seite Papier in deiner Hand, wo drauf steht, dass du ein Déjà-vu hast, dass du das, was du gerade liest, schon mal gelesen hast. Wow. Shit. Anders. Shit. Oh, hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. Ja, super. We can't reach the gate's control box from here. Ja, We need easy. to get to the other side over the rooftop. I'll go. I'll open the gate for you once I'm across. You stay here in the light and cover me, Sheriff, okay? Ja gut, jetzt habe ich gedacht, ich könnte auch mit meinem Auto reinfahren oder so. Aber nein. Ich da durch. So. Ja. Oh. Fahr ab. Du auch. Gut. Und auf. Was ist denn das? Triple D. Dreifach D, ist das irgendwie ein BH-Größe oder so? Ah. Hey, da ist ja das Paradamobil. Da hat's ein Flare. Wieso jetzt unten ein Flare? Ist ich da runter? Keine Ahnung. Gibt's Flares? Was ist mit den Flares los? Ja. Find a way to the street level heisst's, okay. Muss ich einfach doch runter. Was sagt Dank? Zum Glück ist es nicht ganz so dunkel. Da sehe ich wenigstens die komischen Flecken. Oh. Nein, nicht runtergehen. Au. Wieso fliegst du runter? Ah. Okay, in dem Fall nicht zu lange auf dem schrägen Dach rumstehen. Ja, das habe ich gerade gedacht. Ach komm. Ah. Ha! Erwischt. Gut, dann gehen wir weiter. Au. Hey, Sheriff! Your password! Night Springs? What's that all about? Das würde mich auch interessieren. That Bright Falls is the original inspiration for the TV show. This town can get weird at times. Never this weird though. Ja, das habe ich eben auch schon Bypass the herausgefunden. damaged control box. What am I, an electrician? Hold on! Das gefällt mir gar nicht da. Bringe ich den weg da? Also. Gut. Ah, das soll ich auch noch zuerst. Hopp, hopp, hopp. Drei Flares. Revolver. Ah, habe ich schon genug. Okay. Jetzt haben wir jetzt eins Ah, geputzt. man, that's smarts. Good job, Wake. Okay, stick close. Our first stop is the town hall. The keys to the chopper are there. Und da geht es natürlich nicht durch. Okay. Ah, ich schmecke so langsam, aber sicher fliegende Objekte. Ah, follow Sarah. Okay, ja, dann Fall gleich. Also komm, los, hopp. Mal durch. Ja, das. Ich komme grad, Sarah. Warte mal, gib mir einen Moment. Der See. Ja, sie macht das ganz gut. Sind das Dorfbewohner oder was sind das genau? Erst jetzt, wenn's... Ja, genau. Erst schiessen, wenn's ausgeleuchtet sind. Ah, shit. Das ist sicher der Barry, oder? Nein, ist es nicht. Ficken. War's das schon? Nein, das ist noch nichts. Au, au, da kommt auch noch einer. Ah! Fuck, nicht dran. Oh. Aha, ja, ich habe selber ein bisschen genug Probleme im Fall. Autsch. Also ich muss es irgendwie ein bisschen intelligenter machen. Jetzt noch Munition, just in case. Ja. Wow. So, bevor sich das noch weiter bewegt. Komm. Au. So. Also ich glaube, der geschickte Einsatz von Flares wäre, glaube ich, noch schlau. Ja, kommen nur näher. Los, kommen näher. Okay, jetzt warten, bis meine Batterie aufgeladen ist. Da brauche ich eine Batterie meine Lampen aufgeladen ist, damit ich eine Batterie weniger brauche. So wollte ich es sagen. Da liegt noch ein Flare, den ich nicht aufnehmen kann. Okay, und da hinten warten. Weil da nehmen wir den typisch. Sehr gut. Was ist mit dem? Ah, das Auto kommt noch, aber noch nicht jetzt. Schön, Sarah. Flare. Okay. Ich kann den immer noch nicht. Ah, Mann, die Hure Mausgründe, ey. Jetzt habe ich das Problem. Merci, das ist im richtigen Moment gekommen. Ah, shit, man. Jetzt nicht irgendwas Licht oder so, wenn ich drunter stehe. Shit. Und jetzt kommt sicher noch die Hure so ein Fahrzeuggefährte. Sarah, was meinst du dazu? Nicht viel, hä? Ist da ein anderer irgendwo? Das ist der einzige. Wieso haben die Typen einfach alle Knarren und Macheten und so? Also ich finde das irgendwie schräg. Gut, wir sind in den Vereinigten Staaten, da hat eigentlich so ziemlich jeder eine Waffe daheim. Von dem her. Sarah? Wo bist du? Ah, dort. Da ist noch Sprite Diner mit der Rose. Oder jetzt nicht mehr. Oh. Follow. Aha. Ja, das mache ich. Wow. And I thought New Yorkers were rude. Ja, so irgendwie. Und ich wollte einfach nur schnell die blinkenden Lichter von den Bojen und von den Antennen anschauen und dann kommt einfach so einer um die Ecke. Echt. Ich kann nicht einmal in aller Gemütlichkeit und durch ein Nachtspaziergang zu machen. Jetzt kommt sicher noch der Nightingale für irgendwo. Wisst ihr was? Tschüss. Gut. Hey, sie ist ja anders parat mit der Schrotflinte. Das finde ich ganz angenehm. Hey. Gut. Oh. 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 Jungs. Ciao, Besen. Was leuchtet da hin? Ah, das ist einfach der Punkt von der Lampe. Okay. Gut, ausbrennte Flare. Was haben wir da? Use. Was kann man da use? Oh. You okay, Wake? Ja, geht so, ja. Let's keep our Wieso eyes sagt er jetzt nicht? Ja, no. Ja. Fahr blöde Tonne. Wake, over here! Ah, da ist There's es. light! Ja, das ist immer ein gutes Zeichen. Wo genau? I have a key. Watch my back, Wake. Ja, sehr gern. Oder nach. It's an ambush. Oh, Shotgun Ammo. Ich habe keine Shotgun. Oh. Gut, minus eine. Grosse Hilfe. Komm, lass mal nach, ey. Au. Flip. Gut. Was? Oh nein, Motorsage. Das finde ich gar nicht lustig. Ja, genau. Tu die mal die Kleinen behandeln, ich mache mit der Größeren. Geh weg mit der Motorsage. Das finde ich gar nicht lustig. Gut. 25 Schuss. Fahr ab. Hast du mehr Schüsse? So. Haben wir's. Okay, noch 3 Flares und 20 Schuss. Vielleicht habe ich da noch etwas. Let's Mehr go, Schuss, sehr gut. 10 Schuss mehr. Lead the way. Ah, jetzt komme ich doch wahrscheinlich noch zu diesem Punkt, wo ich vorher war, wo die Flares am Boden gelegen sind. Vielleicht. Wo sind wir jetzt? Okay, someone's messed with the fuse box here, but you should be able to jury-rig it while I find the keys. I already got electrocuted once today. How about I look for the keys and you get burned for a change? Fine. Ja, voll. They should be in the clerk's office on the other side of the building, near the main entrance. Okay, in der Nähe vom Haupteingang. Was ist das, ein Hotel? Mal schauen, was der Dings meint. The darkness that wore Barbara Jagger's face was furious. The story in the manuscript had been making it stronger all the time, but now the light had set the writer free and hurt it, weakened it. It was only a matter of days before the dark presence would be strong again. But meanwhile, it would be difficult to recapture the writer. Okay, das heisst, es ist jetzt etwas, was ihr vorher oder die früheren Mal nicht so oder nicht in dem Sinn passiert ist. The keys Spannend. aren't upstairs, Wake. Ja, I'm just gonna take a quick look. Genau. Lass mich nur machen. Ich weiß schon, was ich mache, weil wenn ich nicht muss raufgehen, dann hat es meistens oben irgendetwas zu finden. Ist dann Wahnsinn. Oh, hoi. Ein Pfeili. Oh, shit. Du Hurenmaulaf. Aha, hat sich doch gelohnt. Eye Flare. Ja, besser als nix. Hast du gesehen, Lisi? The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. Ist gut, wir machen. Also, the seal of the state of Washington. Ah. Das ist das irgendwie ein Gemeindehaus oder so? Oh, puh. Das ist jetzt viel. Da ist er. Sheriff. Was ist das für ein Sheriff? Ich check's nicht. Also, behind the clerk's office, hä? Ah, in the clerk. Was? Was ist der Clerk schon wieder? Ah. Yes, lantern please. Flare. Flashbang. Oh, das heißt, jetzt geht ihm ziemlich gleich mal Post ab. Ducky. Okay, Sheriff, I got the keys. Barry? Why isn't he inside? Oh nein, nicht der. Ah, okay. Oh God. Shit. Barry, look out! Barry, move! Ja, was jetzt? Barry! He made it inside, Wake. He's okay. Ja, aber wahrscheinlich hat er jemand einen Gagel in der Hose oder so. Storefront's blocked. Come on, Wake. Let's go around. We can meet him in the back. Ja, machen wir doch. Der hure Barry, hey, der hat auch 9 Leben. Was ist das? Became town when Bright Falls Mining Company started to operate, bla bla bla. Bla bla bla, bla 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 bla. Aha, also die zwei Herren da haben dafür gesorgt, dass Bright Falls zum Ort geworden ist, was immer war. Trust no one in the dark. Es klingt irgendwie nach einem Song. Frag mich nicht, was für ein. Oh, das tönt nach Fleischgang! Oh, einer lebt noch. Gut. Ist da hinten noch etwas? Nein. Let's go. We can make it through the bookstore. Wheeler should be waiting for us in the backyard. Wer sagt Oh, das? hi, Doc. I've got it. Don't worry about it. Sarah, about time somebody showed up. All the shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. Ah, ist das nicht And over der Deerfest. I know. Doktor Go back to und bed. Tierarzt oder so Got a point, etwas? Wake. Look, this town can't take this. It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual. Ah, okay. I hope you're right. Come on, let me get this door open. Ja, dann machen wir Wait, mal. you got the keys to the bookstore? Perks of being the sheriff. A girl needs to get around. You're full of surprises.